Kinana ni Jesus kadagiti atalan na nangagyo anay isaw. Ayatan dagiti gagayam mo, kat uraan dagiti kabusor mo. Agtugatoy Apo, tatenggan tayo tinapintas nga humili ni Apo Rupo. Good morning, Mama Marites. Kaya pa yun, ha? Sakbay ko kaya malipatan ako, ano lang at tagakabugaw na giti bisita yun at dapat taga Sanchez, Nira, Cagayan. Welcome back. Paya kay Mama Marites, aya. Apo Juni, di ba diyo, nagawa ko lang arodan na singkot pa eh. Certified na tapalakpakan niya, ha? So nga makita na kita isem yung nga taga Divine Mercy Paris ke kasla monta isem niya po yun ke makapatay di man mataan na ke talaga nga killer eye gagagayim kami at kakatwa kami di bas basketball kada nagkakatwa ang seminaryo. Welcome Apo Juni nagitay kakapsat and welcome ka na kayo amin Apo. Welcome to Our Lady of Guadalupe Paris. No, at umumay dito i-promote me the devotion ni Our Lady of Guadalupe. Nagyanak iti parokya ti Quirino, Immaculate Conception, na adal ni Jai. Nagyanak ti St. Michael, the Archangel Paris, siyempre inadal po ni Jimyat na. Nagyanak iti Our Lady of Lourdes, dumagas kayo sa madamdama di panayuyo, ng Villa del Pilar. Nagpintas ti Historiana di pa nagparang naging ni Bernadette. Ngam ti Our Lady of Guadalupe, very unique ti Historiana dato ikin talaga nakakaskas daaw. So nga adalan tayo basit ako apalagsantay laan niya. O muna, nagparang ni Apo Santa Maria di Fatima, after nga nagparang, indescribe da, nagukit da tiladawan na niya. Our Lady of Lourdes, nagparang, kini Bernadette, indescribe na, inukit da tiladawan na. Baliktad kina Apo Santa Maria. Iso na nga mismo tinangiprinta. Ayun na di picture ti Our Lady of Guadalupe kita man brother. Dayta tinakaaramitan na ako di jay sa ano. Tilma kasla kagay. Di Mexico ni Juan Diego may isa nga Indio ay niya na ganan Aztec kala ko makanya tayo Indio Aztec no kumanda tayo kay Igorot Ilocano anya na ganan ita ko na tayo isu dati tribo na Aztec kagapot ang Katoliko ni Juan Diego magmapan ni simbahan sumangat ijay hil di tipayak iturot na kumapan makimisa ti may sa bigat July 1953 December 9 at nagparang babae kakunana ingka kini Apo Obispo ibagam nga agpata derti simbaan dito yung kunana taapaya by that time idi panahon ni Juan Diego ijay Mexico at the human offering dagiti ubing patayon da idaton da ini moon di crescent moon dino makita yung jay ladawan nahan asara day jay bulan day ta idaton da patayon da rin yung ubing na idaton da nga pagday tayo iti day ta nga goddess da nga moon kunana ingka ibaga kini Obispo ta agpata di simbaan dito napan nagparang ti bagana nga Maria kanya babae agpatakder ka kano hanga patsyet di Obispo. Sumaruno nga itaw kasi man nagparang manen ingka. Ibaga ni Obispo nagparang bay maminsan nagiparang katisign senyal. Kaday ta nga bigat di December 12 napan ni nya naganan ni Juan Diego haan nga nagnadibantay limiklik. Amoy di sa nga limiklik limikaw. Kaya limikliktahan na kayat nga mataktak sakit nga Uncle na Bernardino ingka mga yapti pa di amang lanakan niya kuna nagahan nga taan na kayat nga taktakan niya po Santa Maria day nga babae limikaw tan na kayat nga sinabat lang tamot niya po Santa Maria kunana pay papanam ingka bagyan Obispo sorry senyor aja makapan apay na mga yapti pati sakit
mainan niya ang kalmutanta mo lagon dawa. Ibaga namang tidak design, ayan na design, ingka alaan di kitok-tok, ibantay patay nala. By the time December 12 na lambiis, awan ti Aktubo nga nasabong. Kaya nakita na nagado aros-rosas. Inala na di kagay na insabok na. Amoy di sabok. Insabok na, idinapan kin obispo, idi yokrad na di sabungan, na iprinta day ta aladawan. Haan nga printa di tao day ta. Ni Apo Santa Maria nga mismo tinang iprinta ijay tilma ko na day niya, di kagay na. Kano kitaon day nga tilma nga kagay, nakadado ti meaning na no, kunata no, i-magnify di mata na, at dadwang, kasla picture nga mitata, kasla chik, na i-magnify di mata na at dadwang nga tao, ibagada ni obispo, ken ni Juan Diego. Dagita stars, dahil ti makita mo di Mexico, di December, di pa nagparang na na picture ti langit. Kasta ti star na nakita na ini. Kanya ko Santa Maria at dali tay barikas na. Di barikas na black. Kanya da nga Aztec. Masikog. Kung saan lang di masikog, iso nga by that time, masikog niya po Santa Maria, hindi nagparang in their culture. Iso nga iso na ti patron ti pro-life. Yeah? Patroness of the unborn baby. Iso nga iso ti katakgalan ti devotion. Ti enterong Amerika ken Mexico ti kat nagado ti tao. Kaday nga ladawan, pinagdat na di jay moon, di jay dayawon da nga pagitat natunan ti uping, di jay naganan, di jay pulan. Sa inawit da ti ubing, day anghel, ay babana, kunada, kas jay, ngam no kitaam nga nalaing kunada, kas la nabungon na ubing, itilupot, ito nga ino, kaiyanak kabungonam, talagang dito pa. So nga pro-life, makaited ti biyag, kunada, at dan may isa nga imay, after nga naididikar dati nga simbaan, at dan may isa nga maestra, nagato Ilocosur, kaan nga handa pa'y naganak, at talo tawod na nga nagtindin, na dumawad ka kina Apo Santa Maria, di ko ni may naimpakita niyo ubing nga naganak na. So may kayo dumawad ti anak. Kung no senior citizen ka magtaga, hamad na pangasim mata, piling ka launay magtaga, ano, may kapela dumawad, mas senior citizen, apay niya ka, Elizabeth, hamad na, yaya, pro-life iso na, kaging gana takta, dahil nga, anya na gana, at 500 years sen, ano ti survival na dahil nga ladawan, di Mexico, nabumba, na-save dahil nga, nadadaon naglawlaw na, di ladawan haan, kaago ko nada, nga panagkanda, nga aging gana takta, ti kapudot na, kasla si bibiyag dahil ladawan, ti kapudot na, kasla kapudot tinabiyag at tao. Kakunata pa ina i-denes na kaya niya nakadagat ay ko ti doktoran na ti pagdengagdan. Lada kiti makamon jak amo. Kakunata at pitpitik. Iji batok ti puso ni Apo Santa Maria iso nga kasla na biyag. Imagine ang 500 years haan nga nagpupas. 500 years dagiti pinto painting tayo dito after how many years na kita kaslaro pa yung maglatata pupas to ngam iso na haan, iso nga napigsa ti devotion na, iso nga napintas launay, ito'y Lord, iso ti kapigsaan ti, ay dayday ito'y ti devotion, iso nga thank you for coming, welcome, ya. Napigsa ti panangibaba niya, Our Lady of God, very unique na milagro, sa iso na ti nangiprintahaan tao. Mapantayo ti Ebanghelyo. Karit na ti Ebanghelyo, narigat, nang nagyon sa o kunana idi ti old law kadaanan nga lintag kanya ngipon iti ngipon di mat ayatem ti kakabsat mo tribo nga rod pagilyan nga rod kadamang gubat kanya apuli gubaten nyo mat mabalis yo kasya ti old law kadaanan alintag ngam ni Apo Isus idi imayan binalbaliwan na kanya ti kunana ikararagan takabusor mo. Wow! Can you pray? Da kayo, lada kayo. Be practical. At parintumang ka, di kararagam, di mangirurumangkin ka, chismismisan na ka nga manggagamod. Ipadpadamag na nga at lalaki. Ngun na babae ka, at parintumang ka, Apo, bendisyonam, para buram Apo, di mangirurumang kanya, kuwa.
nautang kanya mamin ano nga imutang nga nagbaybayad anya tipo nang apo parburam hamo pagsaksakitan pagbali na ma-successful ti pamilya na ko nang ngarot. Di pa ilagkabi ko na ma. Nalaklak ka nga ikararag na ijay. Bilang sakit ti dyan na ako na ma. Kaya nagrigat na di pa kanya po Isos karit aging gana tata. More than ang 2,000 years ago, imay ni Apo Isos, imbaganan dahil tanga ayat. Abay nga aging katatag ka di tayo mo lang maperpekon. Abay nga awan makaperperfect dahil tanga ayat nga ba na ibagbaga, nakarigriga mo namin. Ure pa di ka, mga basta-basta maaramid data. Ada sukir nga parukyanos mo nga na kaya siya agpaisuro, nakaturturay, bendisyon ng apo ti kararag mo, kunang ngaron ba dito ay wanang ti pamilya na, kunang ngaron. Nagrigat, dati kaharit na ni Apo Jesus, naku na na, ikadaanan nga lintag, naku ngipon itingipon ko na, ngam tatabay nalbaliwan na, ikararagam ti, ay kabusor mo. Ayatan ti mangiruruman king ka, anya madara. Ayatan ta mangiruruman king ka, uri pinarukod mo tadagam, kay ihalis na jimuhon. Bendisyon ng apo, umado ko maapit na ko ng ngarod. Iruruman na ka ngarodan, agtindin na rum kayon. Kagparintuman ka nga, agkararag, anya na ganan, agkararag ka nga, agparintuman, di kararagang, imang iruruman, oh my God. Sino makabaal? Ngawan nga talaga, nialang tapo dyan eh. Agparintuman ka nga, dito, agtal na ka di malim, agtal na ka nga, sakbay ka maturog mo na makaraing ka, tibigat ka, bendisyonan, di pamilya na apo. Iruruman na ka, niya maganda nga. Panunod niya po yan, Apo Jesus. Naiawan sa nakaturog kay saan. Narigat, kitaan tayo, apa yung amin dito nga ayat, na ibagbaga, na uray dagiti agasawa. Kitaan nyo. Da kayo, anyo man tukot dagiti lalakay yun. Puno na tayo dapay gigten. Amo yun na apay nga umuno na nga matay ti lalaki. At makamatay dan ano sumanao ka mga. At malmalim nga ung ta makariin aging gana kay di maturog ta manatan. Apa nagbartel kan matayak lang tan ko nanan. Iso nga ano ti balo nga babae. Napagsasawan na nagpakamatay dan. Ante kala ko mauri ya kasawa. Kitaan nyo apa yang amin. Dahil titiriga na gamin kanya tayo niya. Di gamin human standard ko na tayo. Na tayo ngamin a tao tayo ngamin ano tayo a Diyos. Dilin na bilin di divine standard nga kunana di standard ni Apo Diyos nagngato. Nga datayo nga tattao, datayo gaputatao tayo, masaktan, maupay, marigatan, iso nga no dadduma, no ibasar tayo di jay ayat tayo, iti emotion tayo, jiri na tayo, bumagsak. No ibasar tayo di jay na tayo nga agayat, kadagiti uri si asin no man, bumagsak ta apaya, no dadduma gamin kapag tipunan tayo di emotion, ken di jay love nga kuna tayo. Nagtutungtong kam tatay, kadagiti taga-kabugaw. Ang kitaan nyo, di agin innayat, sakbay ti kasar. Di man, di agin innarim, sakbay ti kasar. Nagmayat ti, agkibkibin da, no umulog dati bas ka, annadam, ne, may kan. Pag motor da ka, nakabunbuntog, brum, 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 kung kunanalaan. Uray mo di babae ka, han, uy, naglamoyot man. Agkin na rin na sangon ni Apo Padi, itirigat kin na maay, ragsak kin liday, sakit kin salon, at ay ayateng kantulat ta. After how many years? Ala? Apanda makitsenda?
Di mat no dayay agnobyo ka no mapanda makitsenda ka nagganas na dayay di lalaki ka sursurutan na nga awitan amin. Ngamin ton agasawa dan tintulay gan di lalakin tulbak ti motor. Nagadun to ti awit ni baka na nga ada sa salutan na kada. Haanan nga kibkibinan no na itublak mangibabay ka. Ang tumadragatan. Idi ka kibkibinan na tatamang ibabainan. Kapaya ka agin inaya da mo idi. Apaya ka nagmaya mo DJ kwada idi. Ura di babae mo idi agpapaaram mo apo naglamuyot ti sa una. Idi nagasawa dan Dios kao. Piapay di radyo ta maidap ngam isuna agmalmalam. Isos. Samo ibaga nga sumana ako hangover ka mga lalaki dahil berapang ka nakiinom. Di ka pala nakarireeng, bumangon kayo, partay! Nakita na ginuman niyo! Nakita! Ori ka lang, I love you, bakit ko naman ka? Pagsasawan na kan, kasi apa yung nga maper-perfect, apa yung agbaliw, apa yung agpukaw. Nga minutad duma di emotion, ti pagibasaran ti agayat, maabak. Naglaka ti agayat no naragsakahan? Oh, manggagyaw. Naglaka ti agayat no, daytoy mayat di condition mo, naragsak ka, na waya di pusom, awan problema, di mo naglaka ti agayat. Padasem nga agayat ka nga nabanbanog, nagadupang panunutem, saka payla agkabulanan, saka payla, anya dagatay nakadado nga panunutin nyo ta, adalag sa ubasit ka. Oh, hindi, naglaka ti agayat. Kanya tayo, di old lo, ti pagbibiyagan tayo. Kita, ori di tao. No nasaya at king ka di tao, naglaka nga ayatan, haan? Nalamat, no di kumarem, kanasingpot king ka, no sumang pa di pauit ni anak na ikan na kamad, nalakam mga ikan. Padasim nga regaluan, di mga chismis kanyang mga kadwam ti religious organization. Kaapam data nga lektor, kaapam data nga kwa, iso nga uri agi dadaulo dati Santo Rosario ka Ave Maria, Santa Maria na ati Diyos, Ave Maria, Santa, adda pa bugtak na, adda pa jisango nga mangidaulo nga agapagayam jari nada nga aglulwalo da. Yamon sino da jay. Talaga mo da jay. No nasaya at naglaka nga ayaten, ti karit na nga dito, isang nga pray for your persecutor. Aglulwalo ka nga pusom ka, agap apa kayo. Kapilitan lang nga, gidaulo kay Santo Rosario nga, sigurado hang kaegsarsarita. Amok day ta. Kaya di ka naglaka nga min, no di tao ka naglaka nga, no di tao ka nasaya at king ka, naglaka nga ayaten. Ti karit na, kas ano nga ayatem, di jay, kaarubam, nga di basura na kaipatapwak na dyan, di basura na di sagadon na kaipakas jay na dyan, ti alaran, inaladam. Nagawid yung manok yung pila yun, tanapalapal, sulpeng. Dagitoy nga kaaruba, kuna mo na. Kasano nga ayatem di ti kari challenge nga rod dayjay. Challenge dayjay nga daytay naglaka nga ayaten no nasayaat. Ngamin no ibasar tayo iti ri na di pa nagayat tayo. Haan dayta unconditional love ko na tayo narigat at talaga karit. May sa panubok kada tayo. May sa panubok dayta. No daytay karit na ka ayatem ikararagam di mangirurumangking ka may sa akarit. Nga narigat nga aramiden. Isumot ti sermon na po Isos. Mang emotion day jay. No dadto maibasar tayo, pati ayat tayo, sigon day jay itsura. Di ba? Nalakanyak mo ta, amin yung papanak nga parokya ka, awang pa'y mga ay payakin, no tarupak magaslamo, burangan. At dadagit ay papadi, na po yun eh, ori hangag sermonan ka, adu makimisa ata, wow, no, gwapo kami, kalakas check mo. Uri awang kong kunana, sumungad pa ilaga, miss isam da. Uri tambli ngat ita, kaawang pa'y mga yat ata. Ya, soryab nga ruta agong ko. Ala day tay, di mat,
ayatem, no daduma, ibasar tayo ejay looks, di mat? Jet sura. Ibasar tayo jet sura. Na imbasar mo ti ayat mo ti itsura, talaga nga narigat. Kitaan nyo, da kayo nga babae, wow, nagpipintas kayo, idi. Dagkasar kayo ako, wow, kasla Rosana Roses, mat adata, nagpintas ka, So, ti ko nak, no, dagkas-kasar ka, karitek, ida, kaya kayam nga ayatan, aging ganat ng palbiya. Wan apo, ti ko nam, Naglaka nga, ibagat ti wuntat, taata na pintas pa ilang baka mo. Into ngayon no nagtupulan. Agkabul-kabul nga, ay ayatem to pala. Nga talaga mo, di jay. Naglaka ang ayatan, takapinpintasan na. Katartarakyan na nila kay mo, di man? Nagwapo mo't asimpre, nakajel, nagdalos ti ima na. Ito nagasawa kayo, Diyos ko, nagatitidog ta kukuna nga, nagdugyot nga detay. Agat papait nga, umabay kanya, kayam nga ayatan. Kuwan, da kay nga babae, nagmayat ano kakaskasar, dahil napintas, wow, paspaswitan na, kung ko nada. Nagsiksika nga rod. Ito no kuwan, ay after how many years, mamunsyon kamat, busbusinaan daan, bop, una, tiyam mo da nakapating nga ka, orita, naglumag ka nga rodan, kayam nga ayatan, dahil di siksi, nagbalin nga siksik. Businaan dan ata ti amuda nakapatingag. Ay kasano nga dyan? Sexy idi nagbalin nga siksik. Kayam nga ayatin. No ngamin no ibasar tayo ti itsura ti ayat madilat ta emotion, itsura talaga bumagsak. Siyempre agkupas to dagito nga itsurahaan. Idi ka ubigan yumat adi ka kuan nyo mayat. Naglaka nga ayatan, pleasing nga rod, with pleasing personality. Katatan, pleasing pa eh. Uri ka papuraw ka da pamilat ka nga pamilat, madilat taa. Uri ka tapal tarupam ka, amadi nga rodan. Iti sa lunsod ka, ayatin nakapay nila kay mo, ayatin pay nila kay mo. Hindi niya nga rin sa lunsod. Ngamin no, ibasar tayo mati ayat iti itsura, ay ka madi. Madi. Talaga ano, itsura laangan ate, kunakon Ador kita ipapadi nga daduman, ya po Juni, sigurado, regalo na datata. Father, kukwan. Nga kita niya, ado father niya. O kita na. Siyempre, gwapo na eh. Kasi mo namang tadati sa bago, dandani aglong, 2 minutes lang, aglong suotan. Father, bagay mo. Siyempre, itsura ka rin di pagibasaran. 2 minutes lang, nalungsutan. No nga min no daduma, ala, no, ti ayat nga kung kuna ni Apo Isus, ka ibasar tayo ti itsura, madi, at dadagit itatao nga makita yung ako, nga, ti panaggargaraw na, kasla natangsit, di pa nagkitkita yo. Di mat? Ngam di puso na nagsingpat gayam no mamamom, nakasaysaya at gayam agayom no mamamom, ngam no kita ngamin di tsura ka, talaga nga, ngatong rijikiday na, kasla natartaray nga rod. Ngam kinaagpayso na no mamamom, nasaya at agayam. Nasaya at atao nga, no itsura nga rod, ti pangibasaran tayo, bumagsak. Hindi pa itakatawa yung mga taga-sibilya. Ito yung parokyanos ko, kada kita, sipot-sipotan dak. No, itsura gamin ti pagibasara, madi bumagsak, emotion, itsura. Kendi di condition na, no, daduma maikalong nga condition na gamin, no, agay ayat tayo ka, depende di jay trato na kanyam, according to their trato, no, kas anuda ka nga tratuan. Kada dagiti tao nga, no madijit rato na, madimot di isungbat na. Madimot ay isungbat mo, tinangsitan na ka nga, di ka kitangsitan na. Siya ka nga taga-ordanita, di kaskas-tamon, ay kamkamang kalaang, laman, nagkaret. Alaga si kumanya, no jitrato manin, no madi, no daduma, human as we are, uray da kami, uray siya nga pa di no daduma. Human as we are, no madijitrato na ka at the reservation ko, which is haan ko ma.
Ti awis na dito ebanghelyo haan kuma. Agayat ka, haan nga gaputi, gapu DJ emotion mo. Agayat ka, haan nga gapu DJ itsura da. Agayat ka, haan nga gapu DJ trato da. Apay nga agayat ka dito ibagbaga ni Apo Isus, naununag nga kaipapanan. Agayat ka, ngamin naparswa ka nga agayat. Isot nakaparswaam ti agayat. No anyaman ti kondisyon na, anyaman ti itsura na, anyaman ti katatao na, nangro nagadagiti ang kasapulam, ayatem ngamin iso ti misyon mo. Haang kang sumungsong batlaeng kadagiti ayat da. Tano sumungsong batlaeng kadagiti ayat da, awan. Maabak tayo, agsakit tanakam yo. Padasin nyo, da kayo nga agregalo, nga agin invest kayo, nya? Padasin nyo, mangted ka, apaya, investment. Father, bagim datoy. Ini kak na po, padi dinakpay panpansinan. Idaan ni kumarim, bagim kumarim, ngamno, agpaw ito di anak mo ko, ikanak tumo niya. Investment day jay. Ag itid ka, gamin kaya mo nga agsubli. Iso day jay, maupay ka, nohaan nga agsakit tinakam mo, nohaan na nga. Dayayam. Sunto dayta ikarkarin mo, ising-singir monton, ipis-Facebook monton. Inikak mo't idi, apay nga ta. Taapay, agmulmula ka kayat mo, agsubliking ka. No. Selfish dayjay. Selfish dayjay. Haan nga daytay, haan ka nga agay-ayat, gapot agay-ayat. Iso ti karit na daytoy, ebanghelyo tayo. Kinti inaramid na uray ni Apo Isus nga mismo, nagayat gapota iso ti katatao na, iso ta Diyos iso na, nagayat awanti condition na. Iso kunak di rabii, edi nagadurar kami, di humili idi rabii, nagsayaat kuma, datayo, no mamakawang ka, hamukit kita di piglat na, di mat? Ni Apo Isos, na ilansa, na adapay laeng di jay abot ti ima na, adapay lang jay nagduyokan ti bakrang na, idinagungar, ni Pedro nga nang talikod kingkwana, anya tinaramid na, intuloy na. Kuno siya kumamot ti na ilansa ti cross, ang sikaman ti mailansa, anay ko, loko, dinuyok na tabakrang na, idinagungar ni Apo Isos, no siya kumadyakin, nakpapispisan, sika nang duyok kanyak, loko niya ako nama, Yung talaga mo, dagiti ko na nga kakadwa na da Pedro kada ko nagtinalikodan da ka apan no taga-ordaneta da apan na siningiran sinungat nan ngam isunahaan uray dagiti nang ti piglat kanya na napakawan kakas di kanya tayo kayak apakawanen Father nga mang kumalipatan di nga roti no ibilbilang tayo ni kun consider tayo dagiti nang ti piglat ti biag tayo. Di mat, adar giti tao nga hangka nagbalay gigapukan niya na, nasaktan ka launay, na ibabaing kagapukan niya na, haang ka nga, kas laging gana tatauray na tayo ni katuganga mo, ilunlunod mo pailaeng, gaputan nakakayat nga manugang idi, ginang titipiglat nga na sakit king ka. Kajay ko na nga uray kumano nang titipiglatin kas laki ni Apo Isos, kayam apakawanan, kas jay mo di panagayat, nga uri inruruman na kan, kayam nga ayaten, haan nga according to them, according to their situation, according to their treatment, kaya apay nga agayat ka, ngamin iso tinakaitawam. No sino man isudan, haan nga napatag, tinapatag agay, ayat ka. Nagrigat, ngam kalakaan nga solusyon, ayatem latan, uri iruruman nak Father, wen ayatem latan, han nakakasasaon ni katugangam, wen padigwam, ngam digula, ngam ikan ti sagpaw na. Padigwam ka, digo talaga. Ano saan amom nga awan ngipon na padigwam, kuraid ti saka manok tapnahan na makan. Haan, no, padigwam iso ti kunak ngarod ka. No, da kayo, kunak ti parokya niya. No han nakikasasa o taka-arubay no ni katugangam madijeri na no agparti ka padigwam ikam dati battikuleng daytay dalem wow nagsiat nga karuba dato yan ngam no kayat mo nga matayan alay patulod am ti lechon nga inaldaw ta maatakain
Ngamahan, di tibagbagana dayjay nga no agayat ka, hamoy kon consider. Maikadwa, no oray no isuna ka nang tedtipiglat ken pasakit king ka ken daytay nang tedtirigat king ka, hamoy kon consider apaya na iyanak kagarod nga agayat. Naitao ka nga Kristiyano nga agayat. Brother Johnny, ipulong mo to kanyak na dapay lang agsarsarita nga lektor idtoy Ngadam to dayte hampay lang agpatpatang iji simbaan mo kung may mo ibaga kanyak ta patuludan ta litsyon ta maataken. Dayjay ti kuana. Wen adda ngamin ti tattao ti lubong, adda ta pagkurangan na Uray ni nanang mo, uray ni tatang mo, uray ta anak mo, addan tulat ta kamalina ta paya tattao tay nga rod. Ngam nagfocus ka iji kamali nga lipaten di ayat mo naabakan. Awan ti tao nga perfect dito lubong. Adda di ayan may perfecto na gan nang lakayon. Awan ti perfecto dito lubong. Uri ta katrabahom, addan tulat ta kamalina katugam, addan tulat ta lakay mo bakit mo, addan tulat ta pagkamalya. Ngam na nagfocus ka iji kamalina abakan. Ayatem nga rod agraman da pagkapsutan. Ang karit na kasla naglaka nga aramidan niya. Nagkararag kayo. Madamdama, ikararagan nyo dagita mangirurumang kada kayo. Ibagayo nga ag-successful ti biyagda. Ibagayo kin Apo Diyos nga agsaksakit. Ibagayo nga agbalin nga naragsak. Ay, madimot na pa. Naan, karit. Iso tibilin na. Taapaya, no ayatem ko na bendisyon. Grasya. Anya ti maalam no agayat ka nga hamo nga ibilbilang datoy. Anya dayay sa pasap a bendisyon, grasya kunana. Nang kitain nyo. Padasin nyo ti agayat nga anyo sipsiputan uray no hangkay nga mapan agpabibabin na ti rupayo maikat ako retret ti rupayo. Haman. Tanyo niya po Johnny ka awan ti retret ti rupa na. Nabaya managayat ngamin kita nyo nalinis. Han sumurot data. Gasa mata nakariing ka na lagip mo taguram nakakwasta ka manan inyang ordi agmalmalim nga nakas dyan. Padasem. Ang kapagsakit Apay, tikunayo, no da ka gurgurayo, nasalon at haan Imagine nam ta maturog ka tirabi ka makilablaban tapos budug yun. Makariing ka bigat, nangato tabipim. Ngam no adda kapyana, adda ayat na, pakawanam uray nagbasol, ayatem latta uray iruruman na ka. Benefit kanyam deja, actually paraking ka, hanga para kanya da. Sikat agnam ay, sikat agginawa.